Gikundi kimwe kia Njuri Ncheke kiria gitongoretue ni mukuru Adrian Aruriaru ni kimeneretie ugambi bwa anene mao maria maugire matiumba kwariria igamba ria kwebirwa kwa Guvana Kawira nyuma ya mugambithania Linus Kashan kumagerera igamba riri. Akuru mama maria munene wao ari mbere ya bunge ma Senate agitetera Gavana Kawira indi awe kwebererua gitini ria kathatu, maugite kanju ino ya Njuri ni imwe ya ikundi iria ibetwe gitio Kenya na kogu guti igamba matiumba kugamba na njira ya uma na nkinyagia weru. Ni makuria MCAs riu methirwe magitikaniria untu uyu nikenda kuthiria thina iria iri bwo Meru. Kagitanio kau ni mauritie rais na munini wawe matigitikirie riboti iria makanenkerwa kuma kiri kanju ya Njuri nontu ti meciria mao mari monthe. Mukiri Mithika enacio. Ntuku inkai aki nyuma ya atongeria ba Njuri Ncheke baria mukariritie wao Linus Kathera, Josephat Murangiri amwe na bangi uciumiria na kuuga batiumba unkumira mitaratara na uriti ngui bwa mbunge ya kaunti ya Meru, muno mantune yegie rendekithia ria kweberia Gavana Kawira Mwangaza obicine. Gikundi kingi kia akuru ba Njuri baciumiritie na kuuga uti bo arema Njuri. Njuri Ncheke kinya muntu akoorarwa mwitho ndo Nyambene, kana yo akiia gakoorarwa yombe ya mwonyo yumaa. Nika Njuri Ncheke inainakia kanyinga, mwanka ikalikila muntu na ikaria thirikari mantu ekowa muntu unu oraite muntu. Ya kuuga Njuri iteme ya kwathurana na ana betu ba Meru. Nanga atwira we ti Mumiru, atwira ni Mutharaka, atwira ni Mujaluo, kana ni Mukisii. Mumiru atuana batiathuranwa. Numwe na mwekuru uku wa tirima bakiruyana na baku mucoka ro bathurana uti mukuru ya we uti mukuru wi mukuruki. Ibo kubukarema kakwende MCAs bakuite, kakwende ngavana akuite, ni matukuria muntu ukuite twamwona nuramuraire. Na aora utuku kiundu no ti uraona, ningi twamwona. Ni ti untu Murangiri akwiie heshima ria Njuri. Na turiuga bau Murangiri araugire. Ti Njuri iraugire. Nuo uraugire wengwa atiumba, lakini batu twi Njuri. Tukaumba. Bakatha mbeca bakuruira ni cia thirikari kuu. Iria tunenkeri ni thirikari kuu. Iria twita ugoti. Nimbi baruira bathukia Miru? Kuringana nabo, atongeria bao batina maubatu ya akuru ba Njuri nkorone ciao, bakiuga kinya riboti ya urumwe na thiri iria babangite wikiria rais ti kayu kao. Na i mantu a Murangiri wenka na gatimu kawe, na inchee iria twaugire inchee atacoka Njurine, na atimenya kurungama aaririe mantu ya Njuri, he has no authority whatsoever kurwamirira Njuri. Na muntu akathi ata Murangiri nontu Njuri Ncheke nandikire kurwa na Murangiri. Na itubwene, kuringana na bo mzee wa awa, Njuri ti antu 17. Ruu ibarombete MCA ba Miru kurwamia mantu ya kweberia gavana Kawira itine, kenda ubaa kanya ga kwaraniria na kugwatanira. Tukare nthi twi Njuri, twone imbi bikuruirwa Miru. Tumenye i ngavana wina makosa, tumwire na arekebishe. Tumenye MCAs nontu ni ana betu, baina makosa, tubere rekebishene. Mumiru atuana batiathuranwa. Numwe na mwekuru uku wa tirima bakiruyana na baku mucoka ro bathurana uti mukuru ya we uti mukuru wi mukuruki. Nkuruki batumiritie kiatho gia kutheria kieni gia Njuri ntuku ya ruuyu, kiria bakuuga igikirwe mwiro. Mwanka ana betu baawa muuma, na yomba kwithirwa iyo yubacumbura. Na kwou twayuthiria Jumamosi, na ana betu, MCAs, bamenya after Jumamosi, uria ukenda gucoka kimama, nontu babaingi barete ucoka nontu bwa muuma yuu. Bacoke bagwatanire baturutire ngui. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.